So hello everyone, mui aja gorong tumi bekkune gom ago, ar ecche degor more kuno do tumi hoyto ba gai gai degor. Emon ekkan jagat ecchong, emon ekkan ghoro bidire ecchong, sero hittedi more light mari dun toma mujunge. Ekko special guest ecche mo loge age. Se special guest-to ebo, ebar akkedi di ekkan hoda hong. Jare nini ecche amar podcast. Tumi dego ami normally bhabe hakke indi jei, hakke undi jei, even celebrity to toma mujunge aniyo ani. Edok din dhori tumi dekko de bek bakko mili celebrity bolte gele mili ani de ai de. Ene ecche ama ma ikko morot age, emon ikko morot, gabur ai de. Te bek kiju jane, gaan do te janeyo jane, even amar Chakma gaanor music, mane music hi hon sigunore, music director ba producer hoi paro, sidikke ba composer, composer honne, music composer, yes, sidikke dhoronor ikko manuj, habil, gano gei pare, guitar-o bej jane, bek kiju jane, soturdigedi poripurno, ede noi, ode noi, ama Pijatol bamottun, Komolapurottun, nang tar Tuhin Chakma. To, Tuhin bhai, hejan agot? Bekkuno ashirbade motamuti gom agong da. Tui hejan agot hoisa? Ore baba, mui ekdom fantastic. Oi, bujo gom agot. Gom agong, ekdom tai de. Accha. Te, ecche to balokkani hoda piju guribong tottun. Obossoi. Manye hoyto ba hobak, sob somoi mili loi, mili loi, manye ekka balok din dhori ne, mui dekkong comment-ot amare ekka bodnam gotton, bana bili mili celebrity ani. Te morot hitte no ani. To definitely ecche senotte bises gurinei toi de ecche de ai. Accha. Te hijani hoi tui, ami do degi tore, onek somoy guitar bajade dega jai, to dagodi already guitar-o age. And ekkan biret ekkan soronjam tom iyot ama mujungot age. Tor studio age, personally tui gaan tan iji goroj. Te hodagan olode, hengerini suru goilli, mane hengeri ele iyot? Eto interest, iyanor proti eto interest edok jagilo? Senor, sen hobar agedi mui ar ekkan jinis hobar sem. Accha. Je, amar Bimol da jen introduction di polledi, je more ettoman bor celebrity bani, asole se dhoronor noi. Mui ejo mane underground hodo gele, sen hodo gele mane underground-ot ejo. Ejo, accha, mane pudi udi no parong ba sedokken no udong ejo. Ejo mor nijore nije personally ekkena ham gorongor, aro develop guribar sangor. Hoito bobissote se pododi jei parong. Accha. Jemon tor, tui hoi composing, music producer, sedokken type-or. Mor ejo song, mor nijore ejo song ham gorongor, nijore develop guribar sangor. Nuo nuo jinis sigibar sangor, nuo nuo instrument bajebar sangor. Te sen ejo processing-ot age, ejo song mor complete noi. Aja gorim bobissote mui hoito ekkan gom porjaye mane jebar sem. Accha, to, hoda olode je do mui do degong, lokko gorong. Even Crazy Kalakar-o do tore dega jai, becho ekko ganot tui ganun iji gocchoj, music-ani compose gocchoj. Jotesto dol dol comment-o ecche, feedback ecche. Even not only sut, se agediyo onekbar nanan jagattun bor bor jara singer tinger agon, tarayo onekbar einei tottun vocal tocal sini mixing tixing goronni. To definitely tui nije nije sigar no goille hi holo? Mui do hom tui ekjon, hijani hoi se dik dige dik celebrity. To kuno hodagan jin, se uttoran do tui ejon no duj, hengeri ele? Actually, mor sigonottun dhuri actually mor guitar bajebar ba jekuno ekko music bajebar sok elo. Bole do guitar bajana sok elo mor, erpore baji bajana sok elo. Te mor sigonottun dhuri jehetu mor ekko guitar no elo poille. Accha. Nana dhoronor instrument mane oi tar loi banei banei bajei dung. Bah. Jemon oi banibar tar no age, senere hi hon Changma hodai? Ei fiddle-o tar honne ai. Sedokken fiddle-o tar. Ei sedokke tar loi mui edokken mojuri stand-ot mane joloi mari murai guitar-o dokken guri type-or banei bunai. Sekke bajei dung ai bujon. Mui nije mobile-ot record gocchong. Sedokke guri agede. Sigun do ekku nei. Accha. Te er poredi jekkene aro hi gottung, bachchoi baji banei dung agedi. Hana guri guri baji banei dung. Sekkene mane baji baji ar mone hoi. Ei sekke baji banei dung, baji baji dung. Motamuti ja parong singiri baji dung ai. Accha. Te sekke gotte gotte interest do mor agottun dhuri noi elo, sigonottun dhuri nei, mattor sehetu poribesh bolte mor sigibar moto se iyegan no pang, mane professionally jigun mattottun sigim, se jinissan no pang. Sekke do se dik digedi idu sottoman iye no elo, manuchun se dik digedi aware no elo, ekkon no elo bada. Sekke sigidak bana bodoi harmonium je sigidak, gan hiju sigidak. Kirton tirtonot. Na, oi jemon harmonium sigidak oi Rakiri dagi agon. Te tara iyot tara sekkena sikkon. Mattor se porjayebot ami hoito no pei ba ami sottoman hobor no pei. Se jinissan sigan iye goron sedokken gurinei. Te se poredi college-ot udinei te mui ekkan dabi gollung je ekko mor guitar lagibo sedokken guri. Mor pottom guitar. College-ot udinei first semester-ot jeyongo mui ekko guitar dabi gocchong babattun. Te singiri te thik age loi di, tarayo na no goron. Tarayo mane more support goron se dik digedi. Senotte mui guitar loinei nije nije guitar sigilung. Hiddur song. Te bagi do lare lare gotte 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 iddur song jehetu lumongi, piano, keyboard tun jigun agon, sini motamuti ekkan idea eje ego. Te ikkini hoda olode ei je tui jokkene suru gocchoj. Karon idu do sidikke ekka agede tui je hodan hole manuchun no elak, sidikke elak, sigun ekka durot elak. Durot elak. Tui tarare noyo sinoj gome dale hoda hoda bile porane hoda hintu hoyto ba tara loge, hoi na? Oi, oi. Ekka lajang lajang durang durang sidikke ba. Tui je nije nijei hottoman interest se jinissan gocchoj, nijor ekkan sigibar icche ele heno na ei jagat ecchoj. Senotte sin do bojoman ekkan honna labora iye di jai. To hoda olode gotte solat se badeyo aro hi hi face gocchoj? Mane jemon te ekku do tor do motamuti sedo gele goda instrument ani jabotiyo instrument prai tor age. Bolte gele ekku tujim puro. To sekkene jemon instrument or obab elo ba iye gotte somoi hono hissu mane hengeri onek hissu do somossa feel gocchoj hoyto ba. To hidikke hidikke somossa feel gocchoj sekkene? Mor actually je sigilung mui sigode solat mor se dhoronor mane somossa bolte hissu noi. Accha. Bana ekmatro somossa mui proper guidance an no pang. Je ikko mastor pem ekjonottun sigim, arekjonottun sigim. Bile mor adamot ekjon mane pari age. Mui tattun sigim mui, ba te more sigebo. Se jinissan no elo. Te mui nije nije ja sikkong, YouTube-ottun sigilung. YouTube-ottun. Age do je YouTube no elo, sekke hoito muiyo no sigidung gome dale. Te ikkunu YouTube-o ecche, YouTube-ottun ja parong sigilung nije nije. Te se dhoronor somajjeyo nei mor, je mor loge ekjon guitar bajeye thebo, ba mo adamodo agon, di ekjone milinei sigibong. Se jinissan no elo. Te mui jiddur parong nijottun sigilung, YouTube-ottun sigilung, siddur oi. To pottom jokkene tui iye gocchoj, first tui nichchoi gan tan baneyoj. First jokkene iye gocchoj, tore do dega jiye tui gano gaj, tor channel ekko age, YouTube channel, hi jani nange, channel-o nangan? T Music Studio, mor indi pijediyo sei paron, dei paron. Ai, ai. Tor lage T Music nange, tai T Music Studio guri age, tumi jene subscribe guri paro goi tare, seyo goi, dol dol gan banaisi, ar gan already agon, git agon, video album type-or sidikkeyo agon, te nijei singer, and te pottom ganno hi elo, mane hon ganno baneyoj tui? Actually, pottom gan bolte mui professionally jen recording gocchongoi. Agartala jenne sekke mor studio no elo. Accha. Mui je preparation gottung sekkene studio ekkan mane set up gurim gurinei. Te more aro support hoi ekjone gocchon, jemon Bikrom dayo support gocche, ui se music video botte. Accha, accha. Te hiju bolabol di, tayo mane te more Bikrom bolte ei, tai ui Modittun onek award teward peye. Oi, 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 oi. Tayo mor bor bhei oi. Te tayo more mane motivate gore, hub. Accha, accha. Singiri nei. Te pottom mor professional jibe album baneyong, se ole Bijur Somari ni guri, Bijur Somari gurinei. Te mor bon ikko age, mane mui hono sibe expensive gurinei banebar no sang, ba sedekken budget-o no elo mor. Sedekken guri banebar hoito singiri jodi banei dung aro dol olun, iye gurinei guri. Accha. Proper videographer loinei, actor actress loinei gottung, aro dol olun. Hintu mor se dhoronor iye no elo. Te mui just ama adamor mor bon ikko elo, guro bon, tare nei mui se ganno iye gocchong. Iye gocchong, shooting gocchong. Te se ganno sale ekkana suni sebonge ai. Sunibe na ekkana, mui sunibar pura excited mui senot. Tui abdar gocchoj no ole hi oi? Ekka guri ole, at least ekka guri ni. Jehetu sibe tor pottom gan, mui guitar bo use guri dong. Definitely. Singer asi to jokhon ecche to haji suno lagibo. Tabe mon loge ekka sunyo. Accha. Te ibe mui nijei lekkong, mui nijei sur dong, ei Bijur upolokke. Ei nengor, te mui banyo gem hoyek line gei dim. Solibo. Aro hoda hola lagebo to. Accha. Lamba guri gele yo no obo to. Thik age. Obeni Bijur Somari, tore do dol lager bari. Nile mor monan hari. Obeni Bijur Somari. Sulot phul gujeye, lager hub dol tore, hala pinon ranga hadi sajeye bari tore. Obeni Bijur Somari. Just hoyek line gei dil. Obeni Bijur Somari, tore do dol lager bari, nile mor monan hari. Obeni Bijur Somari. Bumper, bumper. Ajole bojoman dol oye. Bijur Somari. Mane bujibar siyocchi, Bijur Somari odo ai to loge. Oi, oi, oi. Obo na no obo do confusion ot agon. Confusion. Thik age, actually oi udunde solar gabur morottunot hamot lagibo ganno. To se jere, sibe bar goranar jere, te tui mane dekkochi hoyto ba khub sombhoboto sekkene ama Changmar moddhe sekkene honon ganun solodon trending-ot mone gor, se somoybot? Actually, kuno Changmagun hodo gele bej bhag jigun solon, sigun ole najo gittun solon. Najo. Dol no oleyo mane sigun ekkana najong najong type-or ole sigun soli jebakkoi. Hintu edokken melody git, tode ekdom slow type-or git, ekka bujuno git ole sigun mane ekdom no solon. Views hode nei. Sedokke de ai. Te amar najo git judi ekka dum dam oi di oi, sekke hintu mane millions-o ugure views jebakkoi. Sedokken. Te tui ne sale bana melody gan gai di, najo gan no gai? Najo gan ekkana hom oi, motamuti hom oi gang. But mui ekku sunnong, tui pagedi je hom oi, mor se personally bojoman gom lakke se ganno. Ganno jodio tui, I think, gelle barot Bijur nijeni Bagisuri sidu ekkana iye guribar si ucchoi. Jodio hoyto ba technical error-or karone hoyto ba jottoman gurinei tui gebar ele sottoman siyot juno odigoi. Mui Crazy Kalakaror ekkan program-ot igot gadno gade tore dekkong ba sunnong. Sibe sale aro pagedi arekbar ekkana sunele gom obo parapang. Jibe, accha, nuo gitto. Sibe tore jo song release noi parapang. Sibe release noi. Sibe jo pending-ot age. Sibe sunebe nahi na iye guri bejal obo? Na, osubide nei. Sune para jai. Sibe ekkana iye hujir gan ai. Sibe melody-tun ekkana ui honna lawara tui bortomane manuchun jidi like goron sidikke type-or gan ai sibe. Hoi, hoi. Te sale aro ekka suni, age page gan sunibong, hoda hobong. Hoito dibong ai tui bai. Osubide nei. Thik age. Mui ajole scale-o ekkana puri pellong oi, sibe hojone hon scale ajole. Na, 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 hidikke guri olode. Degini tore ei monanot hojpana oi jan. Degine tore mo monanot gom pana oi jan. Ta tui gei de. Da gana gana. Dol lage gana. Sube sube hom nahi mon huli hom. Iye puri lom. Lyrics. Lyric-ko. Je ekka ekka bana singiri dile oi je. Okay. Gano bojoman dol age. Mui gano dol age hoyong mane dol age, bojoman dol age. Suno. Ja Bimol da hobo, seno sotto noi ene. Sen bekkuno da mani paro. Gano idikke elode ai, mui je ekka ekka hunune dung. Mui humming guri dim ai, bai, iyan tui gei dit. Accha. Karon iye bodotte. Geda. Gabel. Accha. Bari dol lager tore, monane hodo sar. Huji huji galot duri tore, none guriber sar. Degi tore, ei monanot hojpana oi jar. Degi tore, ei monanot gom pana oi jar. Next ontora buji no gele. Sube sube hom nahi, mono huri hom, mono hoda hom bana tore hom. Sube sube hom nahi, mono huli hom, mono hoda hom bana tore hom. Saro da uri elo. Bumper gan, bumper. Ebo song pending ot age, sole. Elo uri elo, muji bisa, ise bara de. Ato sale mora thank you jani bebe, tui monot tore dilunge tore. Oyo. Bojoman dol gai gittu. To degila do belok bon lok, je jinissan mui tomare pottomottun dhori ne hongor, introduction an mui dong, jodio tui ne oswikar gore noi gore ni, ikko do proman bar olo. Ajole ganun tar bibhinno type-or gan, ekdom melody gan to definitely te gai, main jiyan olode tar melody type ganun bej guri gai. Motamoti mane mor gom lagede ai. Plus, je ganunor ekkan meaning age, je ganunor dhori hocche manujore ekkan message di pare, sedokke dhoronor gan te banai. And ikkini hi ho on public demand hombe ai. Karon jugo loge loge jo tal mile lage, senotte edikke dhoronor gano etton. Ekdom, ekdom. Te Tuhin bhai, iye, bobissote hissu ekkan, mane ei music-or, ei ganore dini, ei journey gan tor je, iyenore dini tor mujungedi hono hissu sopno age? Ekdom definitely age. Jar karone do mor edokkani mane sigilung, bujilung, janilung, aro sigim porobortite. Mor actually ekkan sobon ba ekkan mui future ekkan plan sedokken age. Hi sen jinissan, mui agedi ekkana bhappung. Judiyo iyeni loi motamuti ama Changmagunor ekka mane solode ekka hosto oi. Hosto oi. Hosto oi. Ete backup judi no thai di oi, ekka onno hissu no thai di oi, ami iyeni loi mane solode onek hosto oi. Ete amar proper sen ekkan jaga lage, ekkan mane senor manujo lagon, supporter jigun amattun banebakke git. Amiyo se dhoronor quality di puribo, senot manong mui. Sehetu amaro sigana goroj age, professionally-o sigi pebong. Jemon onno manuchchune tara professionally certified oya ejonnoi. Sini tara dol dol music banani ba se dhoronor iyet ham goron, industry-t ham goron. Ta amar olode Changmagunor motamuti se dhoronor industry-t iye mane sigi suga ecchegoi se jinissan nei. Na, tui do English sidikke sikki course gorelloi? Apatoto mui admission loyong. Ai, ai. Jehetu sang already do janoj, jini mane ekkana opuron age, sinire puron guribatte tui iye loi ecche. Ekdom. Okay. Te jen hole, sen mor jen ekkan dream hodo gele, mui bapponge iyeni sigi sugai. Mui jehetu nije sigim, iyeni do harap jinis noi, ekkan gom jinis. Gom jinis, gom jinis. Ikkunu do dinot hi hodon, manuchchune onno harap digedi jan noi. Iye mobile-o game-odi, game hele hele tan ikkunu do aro addicted, drugs addicted, nesha one he tan noi, mod bang hi he tan noi ni. Senittun ikkunu judi ami ei jinissanire judi ami accept guri di oi, ama somajot, ama adamot judi ami ama guro bei ba beipu jigun agon, tarare judi sajure di pari di oi jinisani. Ene sagan sarini, ene sagan judi di pari. Ene sagan judi di pari di oi, tarare ekkan mane dol bobisot ami di parim bulinei mui ekkan aja gorong. Sedokken gurinei. Te mui iyeni sigi jugai bana moi dur age mui sen noi, mui jigune sigibar san, mui tarare encourage guribar chesta gorim, ba tarare sigibar mane mor ekkan dab age, ekkan hoito porobortite mui institute ekkan mane type-or sedokken banebar ekkan dab age. Te je music je banang mui, sudu nana dhoronor sigibar proyojon age, jemon software, honi? Sibereo sigibar ekkan iye age. Te kuno manuchchune computer-o hom sigon. Hom sigon. Honi? Hom computer-ano jana dorkar age, seno. Te sini mui judi siyong nije bana moi du no tebo. Mui eni dole judi arekjonore sajuri di parong, tarottayo mane tatteyo ekkan gom obo, hi side business-o guri paribo sini. In future business-o guri paribo. Te iyen ikko din din ejette trending-ot ejer. Trending-ot ejer. Ikkunu recording hole bekkani recording sole. Tor announcement ho, tor vocal recording ho. Yes, tui do aro stage announcement so. Ekdom. Iyeni hamani goros. Ikko Pejatolo area-t prai mane moi do announcement recording otte ejon. Tor je kuno announcement, tor Biju mela ho, tor mondiror hono program otte announce ho, hono ekkan alphaloni program-or announcement ho, motamuti jigune hobor pan, tara announcement goroni, tara ar tara dol ekkan output pan, more mane hub encourage goron tara. Sob somoi iye goron tara. Good, good. Ei sen noi. Te mor iyen sigi sugai je bana iyen no hem sen noi, mor je ekkan onno side vision ekkan thana dorkar. Se vision ode yo mui nijeyo sigim, oni lega pora do sen do side odi age oi. Saguri taguri do sen ekkan sigon sagon age. Lage, lage, hodo gele ai. Age do je. Age sen no hom mui je sen, ekkan lage de, lage. Lage, lage. Mane amar ekkan sen te, you know, mane hamakkai lagibo. Side business ijebe ekkan jekuno ekkan lagibo, ar iyen hono harap jinis noi. Iyen sigile mane hub mon fresh tebo, mind fresh tebo, definitely. Ei sen noi. Okay, tare mane tor sopno olode ja sikkoj, tui do sikkode onek kiju hoito peyoj, hoito ba sekkene jei no paj. Tor nijor icche tui sikkoj, sigi sugai ejo song sigi jor. Karon manuj do jodok bolon ami hoi de noney, jodok bolon baji sodok bolon sigi. Yes. Definitely tui sigi jor, and in future tor planning agede, tor ei biddigan, ei je tor iyegan, sin mujungedi udodonne gabujjegun jigune nahi ekka ekko indi undi doriche emne iye gurinei than, tara sini iye no gurinei harap hamottun, ei mane sinittun soriye ene idikke dhoronor jinijot tara edak. Emonki judi tara judi sande oi, to loge enei sidikkini mane tui tarare sigi dibar sacche ek hodai. Tara sigi dak se jinissan. Tor sidikke ekkan dream agede ai in future. Ta mui emne jigun family agon, jarar ma baba agon, tarareyo mane mui hujuli gurim, jigune guitar sigibar san, jigune ekkan instrument sigibar san, dhol, tobla ba piano, keyboard, tarare definitely tarare sigo, tarare hini do. Accha, tui thik age, se hodagan to thik age, ekkan dol hoda hoi. Ekkan hoda se tui hode hode se hodan monot udile. Tor hi mone hoi, ei je music-or, specially dega jai de do ama Changma mai do ami jonosongkhayo hom. Ekdom. To ei music-or iyeganot hottoman scope age, mane iyenor through-te judi udondi solat je posa bagoni je iyeni sigibak, iyenor through-te tarar tenga hamebar hottoman scope age. Ekkan earning-or source ijebe hottoman mane iye mone goro iyen? Mui jiddur mane ikkunu bujjong ba ekkan mane future-ot ekkan dekkong ai motamuti ekkan idea loyong. Sen iyot judi mane jigun professionally ham goronne oi, taratte bahut mane ekkan scope age. Accha. Scope age. Hingiri scope age, ikkunu din din iyeni oi solette apatoto. Music ar recording-or khattire jeni age seni oi solette. Ar tui guitar ho, je hono ekkan instrument sigile, sigi palleo, bana je tui mane recording guribatte sen noi, tui jodi ekjonore sigaj, ekko, monthly ekko amount. Monthly ekko amount charge guri paribe. Tor amar Changma do sidikken nei. Hintu Banga Bujuri dega jai jagai jagai, jagai jagai agon tara. Tara goran. Tara goran. Tor ek maje charge goron tara 2000, 1000, 2000 singiri gorot jeinei je sigile goi singiri charge goron. Tor singiri dibe student, tinno student peleyo tor enough. In future tui sagori no peleyo, sini loi hei paribe. Side income o ekkan. Hintu tor sen professionally gora poribo. Bana bile motte personally otte gollung, singiri ole mane ekkana tor no obo hitte. Jibere tui sigebe goi, tarare je quality ekkan do di poribo. Quality education do di poribo, tui jen sigebe goi. Sen, esen no mane dhuri rakhana, dhuri raga poribo ai. Te aro ekkan olode tor studio judi iye goron manje, tara recording otte judi, seno bohut scope age judi tui professionally guribar saj. Hitte ami studio gunor tara lab pe, ar jigune produce goron, jigune gan banan, sigunor ekka hom lab. Hom lab. Hitte hom lab? Tenga agon tara. Tarar hintu invest goronne lakh lakh tenga invest goron. Ekko ganon music video-t, ekko gidot, tara hini hini, tara ekko git hinode 10,000, 20,000 tara invest goron. Video banade tara 50, 60,000 tenga invest goron. Hintu tarar income no eje, se do. No eje. Tor ekko video-t bej ole tor 10, 20,000 tenga ba hoito 30,000 tenga obo. Hintu jibe tar 1 lakh tenga horoj gocche, siber sikkun mane free no ebak ar tar. Hintu lab haror, lab otte jigun produce gotton music, jigun music-or industry-t ham gotton, gan banei dedon, tor videography jigun gotton, sigunor lab pe. Ar jigun, othoba actor, jara, actress, jara gan gadon. Jara gan gadon, singer-un, tarar lab otte. Actor, actress, lab. Tarar lab otte. To ei senotte do hono arekkan jinis lokko gora jai di jatte ek solat do Changmagunor je ei je YouTube-or channel elak, mane ganor je YouTube-or channel ba Facebook-or page jara jigun elak, sigun hi din din ukkun ekkana hi lem puri etton. Ekdom, ekdom. Ekkore hi jani hoi age duk gurinei ar tara video di no patton. No patton. Te sinor reason-an hi oi pare mone goro? Mor mone oi je ekkan mui judi je hono ekkan business, mor je hono ekkan business, se business judi mui profit guri no parongotte oi, sen ekkan mane emni lem puri jebo goi jinissan. Definitely. Mor judi ekkan business-ot judi mui mane profit pange oi, mui sen definitely ekkere continue guri jem. Mor aro lab obo do. Hintu iyot lab oi do nw or, hintu tenga do invest gura porer. Ta sob somoi do ar tengagun invest gura nw pore. Guri nw pare ai de tengagun. To sinor alternative solution hi oi pare? Sen mor mote amar iye nei, ekka team nei. Team nei. Jigun YouTube-ot ham gurir ba onno jagat ham gurir, personally ham gurir. Singiri ne ami egottor oi nw parir. To niyome amar ikkunu ekku group dorkar. Mane main ekku group, jemon tumi se dangor Bollywood type-or sen ekkana example. Accha. Bollywood-ot T-Series judi hoi di oi, tara birat ekku industry. Industry. Tara bana gai gaite ham nw gore. Ta through-te bek celebrity jigun agon, singer ho, involve. Tara involve. Tara sottun oi income source padon. Tararo nanan dhoronor sponsor eje. Ta amar do sidikke nei. Sidikke nei. Sponsor nei, iyar gai gai, ami hi guri, gai gai guribar sei. Gai gai guribar sei. Moi en mui guribar sang, tai en tai guribar sang. Ta hi oi, ekdin didin gurilung, tenga bojei nei. Set. Set. Se jinissan nai. Esenottei sir mane mone hotte ei igun udi no patton. Ekdom, mui sen mone gorong. Oh. Te mui sen ekkana muiyo se jinissan balok din dhori ni ei lokko gorongotte. Agedi do Biju akkedi onek gan edak ba Biju lokke balukkun release odak. Ikke dega jaide Biju lokke bejele ikko dibe. Ikko dibe. Bor bor jigun channel un agon, sigun pocche nukkun gum jadon honna logot. Ekdom. To tar mane sinottun iye guribar, udibar ele ikko biret ui je industry dokke gurinei ikko motamoti ekkan ekota tha lagibo de. Ekota tha lagibo. Ar ekota ganot emon tha lagibo je banate tengatte ham gurim sen noi. Age amar sibere level up gora poribo, jibe industry banebong ba ekko channel banebong, sibere grow gora poribo. Senor through te sponsor pa poribo. Tar pore jodi amar earning edo ba income bana bana views ugure do sombhob noi. Noi, singiri sombhob noi. Te ekko jidukkun channel agon sigun de bek ekko ese views ugure dependent, oni na? Ekdom. Sen do sombhob noi, sababik. Te ekko sarkar one ek dagi jiguni gotton hoyto ba, ek dagi do emon oi agon, buduj gurinei ejon tara, sin hoyto ba se jinissan ejo hobor market tan hidikke se jinissan hobor no pem, ek dagi jukti dun duri. Ekdom. Edikke golle lab obo. Ecchon ar survive guri no paron. Oi, oi. Edikke age. Thik age, se hodagan ekdom right hoda. Ar to arekkan hoda, ei amar ei je gittunot, gittunor je dega jai de ikkunu jidukkun Changma git, variation ani prai mane hodai suno je ek dokke lage. I mane ekdom lage. Hubot golti age mone gore siyot? Mane oi ganor suro nai dhoriche. Sur ho ba music or sen hodo gele edikken, mui jen mone gorong, sen olode amar nijosso jigun cultural jigun gan agon, amar nijosso hono instrument nei. Nei. Theleyo use no gori ami. No gori. Baji. Jemon baji. Age, hintu use no gori. Hengorong. Hengorong age, hintu use no gori. Use no gori. Use no goron. Acha, he. Ba recording ot, ba hono ekkan jagat ami use no gori, ba use guriyo no jani te hoyekjone. Oi, oi. Bajibo hingiri bajan, hengorong hengri baja no jani ami, se instrument ani ami sini osol oi jeyegoi amar. Te ekko ami hi gurir din din onno jagattun copy gurir. Hi? Ami Tibire guno dokken guri baner. Tibire guno tale tale baner. Yes, yes. Asami guno tale tale baner. Amar nijosso tal nei. Nijosso ei je sigun puriyo peleloi. Emon kri dikke gotte gotte amar oi jegani jebogoi. Jebogoi. Aji jebogoi. Jemon amar sur uno bodoli jeyon ikkunu. Bek Bangala sur, Tibire sur, Bollywood type Assamese sur. Assamese sur. Amar nijosso Chakma je sur un agon, sigun aji jeyon noi. Accha. To hi gora jai senotte? Mor mote senor khatire judi oi di oi je somaj age ba development ikko age je hi hon Biju Mela development oi. Biju Mela development e te sele mane aro ekka sinire pude tuli pare. Je Biju Melan guri gurai si, Biju Mela jigun iye obak tarare mane traditional jigun iye ham guribak, baji bajebak iye guribak sigunore aro ekka encourage gotto, aro somajottun aro nuo nuo jate tuli pare para, se dhoronor ekkan ham gotto, jate amar somajot jigun nuo nuo porbo lok agon ba udi habil udondi porbo lok agon, tara jate seni sindi jan, be hengorong sigibak, tor baji sigibak, nana Chakma instrument sigibak, te Chakma ganun sigibak, tor Chakma gachchara jigun agon, ba sur jigun agon, sigun sigibak. Se jinissan platform an de puribo. Nole tara do bek onno side odi jadon noi. Tara bana dol degodon na hugun, najibar git, najibar hugun, Tibire gittun dol degon, tor Assamese gittun dol degon. Ei sedokke nai. Te Changma ganun noi, Changma bajor, Changmar je ridi sudumor iye ani age, sigun noi ba Changmar je instrument ani age, jemon tui hole baji agon, singe age, singe age, ei hengorong age, sigun noi hi sombhob, mane, ei gan tan banana ba se instrument ani loi ekkana dhorichi, dek degi dhori mone gor najor purane mane, najor gan banana sombhob obo? Ai to no do, sen do mane osombhob hissu nei. Chesta gorle obo. Chesta gorle obo, hintu sedokken karigor o lagibak. To jibe karigor anode gele do sigun dore sigeyo lagibo. Sigeyo lagibo. Tarattun dabo lagibo aro. Ta tor ikko hengorong ami bajedi tong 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 gor hono mane hono ekkan tar ikko tal nei. Amar jemon tor Assamese unor sebe tara tale tale bajan. Tara to tarar beat o loge milibo. That means tui hobar sotte hengorong ore amar je upgrade gorana dorkar. Upgrade dorkar. Mane robo thik age, robo thik age, robottun ikko alada ikko tal ba sur eje para guri, rhythm eje para guri ekkan golle sin dol obo de. Dol obo. Jemon ta ikko Changma gan, ikko nuo gan ikko ejer mone gor. Sut hengorongor se music o loge, tallo loge loge, beat o loge loge ba one noi, se sedokke guri paribo hocche. Guri paribo, hai no patto. Ekdom. Normally do bana, mane teong, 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 teong bajan. Suro loge banele dol obo para hocche. Oi, oi. To sedokke dhoronor mane se hengorong, amar Changmar baji, e bekkani amar Changmar jokkani instrument age, sinire mix gurinei honodin gan mujungedi banebe gurinei hono bap ponni? Banebar mor dara jage, muiyo nijeyo hengorong ekkan elo, more sin hudu toyong sum no pangor ar. Accha. Karon sen sigon, ekkana sigon do. Te mane ekka poja biren indi undi ole, ekkana jaguluk oi. Te mui ajole aro ekkan hi guribar chesta gocchong. Hengorong nije banebar chesta gocchong. Iyettun, YouTube-ottun se sai, Assamese hengorong aide, accha. Changma guno sini do je sedokken type-or oi, singiri banebar chesta gocchong, recording guribatte ai. Do ejo song mane complete guri no parong. Sedokken gurinei guri. Te mone mone bapponge aro Assamottun hono ekkan hengorong mane anim nahi, import gurim nahi, sedokken ai. Te Changma gunore hengorong, Changma gunottun te hengorong pai. Changma gunottun hengorong sai, sai thik age, hintu proper no bajani parade hocche nahi? Proper no baje aro mane sound-un gome dale no ejon. Accha. Tuning jinissan nei. Hiju ta modification-or dorkar age. Ai, hamakkai dorkar age. Singiri judi aro gome dale bananne oi, senoreyo record gurile dol recording ebo. Dol sound ebo. Ganot di dile dol obo. Dol obo. Hintu sini gotte gele do arekkan hoda, gaitto seleyo no paribe. No paribe. Jara agon, actually, baji jani jara agon, siguno din luge jadon. Hono. Ekdom. Oi tui hole pora goda, baire jigani adopt gotte gotte hono prai nei oi, nei. Oi jiyegoi. Accha. Te hono balokkon dhorine se gop dir hono ami ekkana aro onno hodat eji sale. Te tui nore do je dega jai onek somoy, Crazy Kalakar nange se band-ot. Ekdom dega jai. Dega jai. To sot hene hene hengeri sibir mane se band-or actually uddessogan hi de? Actually, mui do agedi gai gai ham gottung. Te mor hiju uncle jemon, Sumonto uncle lo elo. Ar iyot nije boi age, Bimol da. Tara dijone uddokta senot. Siber band-or. Te mor agedi, se agediyo mor mane sedokken ekkan dab elo. Ekku judi band odo, oto gom odo. Sedokken hono nei, hudu, mane onek jagat singiri bajelegoi, Changma gunotteyo subide olun, Changmar hono band nei, pottom band. Sedokken te tara jekkene more mane hoyon, guri dong nahi se jinissan. Ta muiyo phot gurinei raji oi jeyongoi, bile hub dol obo se jinissan. Amar nijor ikko Chakmar ikko band nei. Te jehetu amiyo nije instrument bajei, amar Pejottol bamot hodo gele agon hoyekjon ikko nije udi etton, hintu tara proper ekkan iye platform nei. Ami kuno judi ami ei band-ot banebo nai, ami judi tarareyo ani parede oi, tara judi dap goronne oi bile muiyo sigim, te se jinissan sigi sugai porobortide nana dhoronor band banei paribak aro tarayo. Te singirinei, tumi dego onno manuchunor tara nana ikko Tripura to dogele, togele pai, mane obedor band. Biju melat gele bana mane dagile ejon sidikken. Hintu Changma nei. Changma nei. Changma nei. Te amar sidikke ekkan uddesho, sibere bobissoteyo ekkan dangor ikko band banebong. Band bananar uddesho ei noi je bana ami bajebong, iye guribong. Senor pijedi nana dhoronor ekkan amar kahiniyo age. Uddesho bolte amar sen uddeshogan olode balok dur durot age ejo, sen lagot pade mane amar continuously ham guri ja puribo. Ami ama jadotte, amar Chakmagunotte ami mane ham guribong. Hingiri ham guribong, ami ei band-ore duri ragenei, ami ekkan mane poroborti ekkan nang pudi tulire, he, amar Changmar ikko band age. Bana se Tibireunor bile sidikke noi, Bangalunor obedor sidikke band daga puribo. Amar mondirodo band daga porer onno manuj, amar Biju melado daga porotte onno manuj, sibe ar sibe hi gorotte, tara music bajei dette, ekkan najo git tara tal bajei dette. Hintu ami jodi sigi nijor Chakma band banene jodi ami nijor talun sigide oi, nijor iyegun sigide oi, ami se Changmar jibe sur age, sibe dole dale pudi tuli paribong. Senotte amar ei band-o definitely dorkar. Ama Changma iyot ami jiduk guri guri paribong, tara hoyto ba sigune no paribak. No paribak. Karon tara Changma bo surbo do hobor no padon. Hobor no padon. Hodagan hi hobor no padon. Se meaning-an je ekkan tar surbo di pudi tuli dibak se jinissan noi. Te onno sur oi jabo goi sibe. Sekkene. Te thik age. Hono hoda olode balokkani hoda holong, te band-o bepare aro ekdin hoda hobong gome dale, gome dale bujini. To tui bojoman gom lager, and lastly aro di ekkan hoda hoi thum guribong, toro somoy, toro jebe class-ot jebe bili tuiyo. And amiyo, ami do padilung je tor ekka somoyor ekkani duk tuk. To hoda olode, lastedi pije guri me hi bej alsi gore to? Alsi gore? Mor actually okto okto hi oi hobor pani, mane ham gotte gotte suddenly mor mane alsi udi jai de, ham guribar icche no gore ar. Je hono jinisot. Mane iyot ham guribar mone gor mui music ekko banangor. E boide boide alsi gore, mane ham gotte gotte okto okto emon alsi udi ham guribar mone no hoi. Ei je alsi gore de. To ijebe best idu ba Bollywoodot, Bollywoodot homme mui idu nom. Bollywoodot hare gom pacche music-or dik digedi, music composer-or dik digedi hare, mane har through-te onupranito oi chombe sedokke? Onupranito bolte sedokken hissu nei, hintu mor mane gom lagede har, indittun mar, amar lagede gom lage. Indittun mone gor North East-ottun mor Paponore gom lage. Papon. Papon. Accha. Ar Arijit Singh-e do bege mane gom pan tare. Te mui do aro bej gom pang. But mui dore dore degonge tui Abhijit-o gan bej sunos. Puroni type-or gan ekka sunode gom lage ni, sara to sunonge ai, hintu gom pange Arijit Singh-ore. Oh, accha, accha. To lastly ekkan hoda loi thum gurim, bekkuno udije hi message debo? Ei industry-t jara agon, jara ham gotton, ba ecche tara album banadok, othoba video album banadok, othoba film jara banadon, film banadon, othoba ama dokke, to dokke gurinei jara music compose gotton, ba singer jara agon, bekkunor poidene ekkan motamuti ekkan shortly hi barta debo ba hi message debo? Mui hobar samme bekkune jigune ham gotton, gai gai ham gotton, dijone ham gotton, tinjone ham gotton. Amar jodi ikko ei Tripurat Chakmagunor jodi ikko oi ekkan industry type-or jodi thai de oi je ikko guri obo, ikko lead guribo, bekkune mane ham guribak, ekkan jagat ham guribak bekkune. Sekkene ekkan jagat balokkani content obo. Sekkene hi obo, jari jari growth baribo amar. Singirinei. Te ar jigune already ham gotton gai gai, tara mane demotivate no odak, nijore nije upgrade gottak, nijore nije nuo nuo jinis sigidak, se jinissan mane continuously guri jedak hamani, no thamedak. Tara jodi hono, jemon mui do onek jon ejon music bana tarar mane budget hoito no thai, sedokken gurinei. Mui tarare mane hom budget-ei guri dong, sedokken gurinei. Te mane demotivate no odak, always motivate thedak, tara nuo nuo jinis sigidak, jigune music banadon tara music banedak, ar jara banebaro san tara YouTube-ot already age, tara sigi paribak. To thik age, tui onek gom lagilo, bojoman gom lagilo, tui amare tor mulloban somoy dili, senotte bojoman, bojoman thank you tore. And ami aro mujungedi jodi ju pede oi, aro gome dale tor loi hoda hobong, because tui aro Crazy Kalakar loge jorito agos. Definitely. Sekke Crazy Kalakar bor pura whole team-o loine aro ekko ami episode guribong. Sekke aro nanakkan hoda piju guribong, karon tui secretary ijebe siyot ham goror. Definitely. To gom lakke tui, onek onek dhonnobad. To bebon lok bekkunore arekbar juju, gom thakko, suge thakko, mongole thakko, ar dega obo arekdin arek notun episode toi, loge thago. Thank you.